doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Selamat hari Minggu mah di hita salutna yamu amang dot inang nami na di bagas jabut tabe. Adorak sota mulai mana tapak buka parminggota di manugoton tapasada marohata martangi yang nahohom maita. Amin. Tapuji matuhatta mari dihiti buku ED nomor 10 ayat sada dohot ayat 2.
debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jehovah, tao partano batawan, di hari hagogotan, jala ditanda do akan namaraposan tu ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, na sokal jala na bonar, yalo hodo na gijang maroha, jala dipati bohodo na serep maroha, alani i upangido hami tuho, sairamo di hami, asa unang jukat hami, unang gijang roha nami, alai togu-togu hami, mari tehite tondim, asa uddu serep tobo jalat burjuroha nami, yadobanit ala saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namu patik ni debata di minggu 12 dung Trinitatison imasian patik palimahon sahat prodi patik pasapuluhon patik palimahon ikon pasangapon mudona torasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho patik paonopon unak ko membunuh patik papituhon unak ko mangalakup pati pawaluhon, unak ko manako, pati pasiaon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma, pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripedin donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulaon patik naing. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patik mi. Amin. Jesus
Tatopoti madosata nagodangi tuadopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, para si roha nasumurung, napungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham nagodangido, saya si maroham midas sandok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna, saya sungguli marohan nami, asa muba roha, dohot pangalon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sisani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Yala songon obun manorop akka dosam. Sai mula mahotu au. Ai au dosi paluaho. Hasangapon madi debatana digijang. Amen. Hatani debata nagabe turpu epistelta di minggu 12 dung Trinitatison. Imanani enet sian Roma bidu 12. Mamuka sian ayat 12 sahat rodi 17 sahat rodi ayat 20 sada. Margoti sori mahita manjahasa. Unang balason hamu najat aloni najat. Rikot ti hamu mana denggan di joloni halak saluhutna. Molo tarbahen itap nata patu pahamu, tiop hamu madame maradopon halak saluhutna. Hamu akan nahina holongan, unang hamu marlulu, pasahat hamu marima situ debata, ay tarsurat do, iau do pamalosan, au pe mamaloson ninna Tuhani. Onpe, jupa male musum, lehon ibana mangan, jupa mauwas ibana, painum, ay songon na pagukukon gara doho tu atas uluna, anggo dibahen ho songoni. Ayat 20 sada rap manjahasa maita, unang mataluhon dibahen ajahaton, alay taluhon mahajahatoni marite-hite na denggan, ima sahatna, martua ma akka natumangihon hatani debata, jala na upyopsa. Amin.
taha tidak ko maha porseotai, songo nahina tidak ko nidong hatta saha porseaon, disandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohot tano, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tidumoni si Maria, na gabe-gabean siat tondi parbadia, andorang soha bubuan, ido tuhata, na tumono bernit, di panghuman silatus, nama tetar pajar do ibana diau pinar silang, na tuhat tuban watoro dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manahe tu surgo, lahudut tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, isima ibana, pai mulak sogot tu tanoon, mahuhum ni halak na mangolu, dohot namate. Au porsea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pani alak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia ta ina mandok, mulak mangulu dos sogut daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan nasora suda. Amin. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 22 Agustus 2020 sada. Ibadah Minggu HKBP Rawamangun. Parjolo, permingguan tatap muka dohot live streaming di Huriata HKBP Rawamangun, di Patupa mulai tanggal 5 September 2020 sada, pukul 10 tolu, dohok pukul 10.30 WIB. Sudah di permingguan didohoti maksimal 230 halak. Jala wajib mengikuti protokol kesehatan. Sudah ruas nanaing madohoti permingguan ini, nunga majalo vaksin parjolo dohot paduahon. 2. Khusus tu Minggu 5 September 2020 sada, permingguan pukul 10 WIB di Patupa masuk gabe pukul sia WIB. Jala permingguan ini holat didohoti nama katidakon haporseaon dohot akka natorasna. Tolu, permingguan 12 September 2020 sada, pukul 10 WIB holat didohoti akka ruas nama buat dak danak nama jalo padidion nabadia. 4. Permingguan 10 September 2020 sada, mula atama permingguan pukul 6 WIB, pukul 10 tolu, dohot 10.30 WIB, marhite tatap muka dohot live streaming, jala totop mengikuti protokol kesehatan. Pemakaian gereja dohok Timotius dohok Lukas. Martupol dohok pamasumasuon nang didaftarhon boy di Patupa di gereja. Jala nama dohoti 50 halak sian. 25 sian paranak, jala 25 sian parboru. Gedung Timotius 50 halak, Lukas 20 halak, sude madohoti iko didaftarhon guarna jala ikon tes antigen. Sermon Parhalado. Sermon Parhalado Selasa 24 Agustus 2020 sada pukul 10 sia WIB di Patupa Marhitejum jala Selasa 30 sada Agustus 2020 sada pukul 10 sia WIB di Patupa di gereja jala sekaligus mengapuli tu keluarga ni amang situa Eko Hutagalung
sude parhalado ni huriata asa madohoti seremoni. Maka tidakon haporseaon. Sada. Minggu sadarion 22 Agustus 2020 sada di parmingguon pukul 10 toluip patupaon ni huriatama maka tidakon haporseaon tu 15 halak pelajar sidi khusus naung marsiajar saleleng opa bulanon. 2. Minggu 5 September 2020 sada di parmingguan pukul 10 WIB patupaon ni huriatama maka tidakon haporsiaon tu iana kota naung marsiajar nasa taonon aka persiapan lautusi tajahama di harostas titing manang di web HKBP Rawamangun. Padidion Nabadia Minggu 12 September 2020 sada di parmingguan pukul 10 WIB patupaut tama padidion tu aka danak tu ka ruasta nanaeng mabuat danak laho majalo padidion Nabadia boy mamadaftar tu sekretariat ni gereja jala mabuan surat pengantar sian situawik doho kartu keluarga huria marguru tu akan natoras di Patupama hari Jumat 10 September 2020 sada pukul 10 WIB di Garejata. Pelayanan Satgas Covid. Laho mengurupi akar ruasta na terinfeksi COVID-19 sia, tim Satgas COVID-19 sia HKBP Rawamangun rap dohot seksi kesehatan patupahon pelayanan ima telemedike dohot donor plasma komplesen aka haperluan tu pelayanani satuan COVID-19 sia huriata membutuhkan obat-obatan songon natar surat di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Tuaka ruas nanaing mengurupi jalan nanaing pasahat subanganna boy ma di pasahat tu Satgas COVID-19 sia HKBP Rawamangun di gereja. Rap mahita mematuhi protokol kesehatan doho ketat laho melindungi dirita keluarga jala aka halak na adong di huama liangta. Pelayanan dewan-dewan boy ma tajaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Sumbangan di Jalo Huriata do sumbangan sian keluarga Robi Simangusong Boru Sidabutar Wik Rawamangun Tegalan ima kursi roda sada unit tabung oksigen sada unit dohot hand sanitizer 10 unit botol dohot sada unit digital One Health mauliatema di pasahat Huriata tunasida tuhat tama nama masuk keluargai. Titing naing marbagas. Titing parjolo sada naing majalo pasu-pasu parbagason ma Agnes Bernat Sitanggang ruas ni HKBP Rawamangun Wik Utan Kayu manis. Anak ni Amata Marulam Sitanggang esos tubuh ni Inata Menteria Boru Sihite dohot Oroana Sabar Persaulian Boru Manalu ruas ni HKBP Graha Tanjung Anom Resort Keserna Medan Boru ni Amata Amrin Manalu tubuh ni Inata Kalara Boru Manulang pasumasuon hari Jumat 27 Agustus 2020 sada pukul siawib di gereja HKBP Resort Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Kus Haryadi Nugroho Simorakir Eskom ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit anak ni Amata Suharjo Awe
Tubuni Inata Suparia, Dohot Oroana, Febriola Anastasia Boru Tambunan Eskom. Ruasni HKBP Suprapto Resort Tanah Tinggi, Jakarta Pusat. Boruni Amata Insinyur Parmahan Janauli Tambunan Nahinan. Tubuni Inata Dokteranda Rita Endang Boru Barimbing, APT MKes. Pamasumasuon hari Sabtu 20 Agustus 2020 sada di Gereja HKBP Suprapto Resort Tanah Tinggi, Jakarta Pusat. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsarepeon nadinggan. Namoding. Nah di hari Jumat 20 Agustus 2020 sada nungaju molomoding Prida Boru Tapu Bolon umur 80 tahun, alamat Jalan Kemuning Dalam nomor 10 Sia RT 004 RW 004 Utan Kayu Utara Wik Kayu Manis Utan Kayu. Tuudean hari Jumat 20 Agustus 2020 sada di TPU Ciracas. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaunoni. Tambahan namar sahid Katrin Saputri Napitupulu Wik Cipinang dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinaradeni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paota bahen sangap di guarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion. Dameni debatana sumurung sian salut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikira munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhata, selamat hari Minggu madehita saluhutna shalom. Lumobi natongon mar Minggu di Jabu nang na dirawat dope di rumah sakit na isoman na di Jabu nang na terpusat dalam tuhi pasna hita saluhutna nang tuakatiki naneng ro. Harita nauli dihita sadarion imana tersurat di Pasalmen 34 memuka mesian ayat 10 2 Rodi ayat 10 alu. Uzahama dihita sampai huti ukma bagasan rohat tabi. Roma hamu
Ali akka anaha manangihon hatakon. Asa huazarhon tuhamu parbuere partureni biar mida jahuba. Isido baua nama kalomohon hanguluanon maka holongi ari-ari mernida nadingkan. Saya jaga ma dilam maradupun hazaton. Jala bibirmu maradupun pakuling si pautoto. Sumurut mahosian hazahaton. Jalaulahon nadinggan. Lului hasonangan jala pareak. Sai manatap domatani jahuba tuaka partigor. Jala pinggolna tu angguk nasida. Matua alon yakka sibain nazakdo buhini jahuba. Asa disiapun siatanoon barita nasidai. Manganggu hido akka partigor gabi ditangi jahuba do. Jala dipelua nasida sian hagugutan nasida sudi. Ima sahana. Kuriani tuhata nahena holongan di bagasan goarni Yesus Kristus si palua hita. Marulupulup todita alandang pe di tonga-tonga ni PPKM level 4 Jawa Bali khususnya DKI alai taida do na lam menurun angka terinfeksi COVID. Atik pedang pitor terbaik kita dari pitor saunari 1 tahun per minggu offline di huriat tahun. Alai pautu pertama secara bertahap merhite-hite ibadah sidi khusus, sidi reguler terdiri orang tua. Dari tanggal 5 manon mulata offline dohot live streaming. Jala di tanggal 10 sia manon sikop na 4 per mingguan ni patu pota. Alai kotonggo sudah hita hamuak kamang hamuak kainang mengadai diri asa boyai ulian non per minggu tai dapat na sudah hita tong madohot yakka vaksin dengan atawi jalai majon non na tapatujulu ukap inganan di per minggota akub ni akka tes antigen nabui bangurupi doho pagomotson hita majamoton hahi pasotta. Dala hirim roha susudi tiken non kuriata Rawamangun ui sikop madohoti vaksini. Las dorohatat ala tongboi hita marminggu marhita live streaming. Atik pe sudido hita masihol si tutu pazupa rabdo takadongan na tahaholongi. Ima sihol ni rohatta jalai malas ni rohatta. Di minggu sadario di jauh tu hatta dohita asagabe zolma partigor diadupan ni debata. Deidang zolma partigor diadupan ni zolma. Alai partigor diadupan ni debata. Memang
sepata marsak doro hatta paidaida gudang hageduhon. Di tengah-tengah ni pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakaton. Nang penaung taida lamu moru rupani alai dia ka minggu-minggu bulan nang salpu mehek do nang di tengah-tengah ni bang sota. Di tengah-tengah ni zolma namar porsuk mapertahaton hosana. Macai torop na mengalului parutungan di atas ni penderitaan orang lain. Kurang na menimbun obat. Kurang mafia vitamin. Torop aka mafia oksigen. Bahkan memotong dana bantuan sosial. Justru di tengah-tengah ni hapariron ningulu ni zolma natongon memperjuakon nguluna puhut mapertahaton kahi pasonna. Di bayani do matsai ubuk situ tutur pohon nak tuhita majauhon asa gabe zolma partigor hita. Lumubi ma di tengah-tengah ni huriat tarupani. Mula tungadong peyaka ulaun nageduk di tengah-tengah di bangsota. Alai sayunang marong nian HKBP Rawamangun siani. Sayunang marong naruas ni huriata Rawamangunon nadohok menimbun obat. Mafia obat. Mafia oksigen. Memotong dana bantuan sosial. Tuaka ruas nama karekoton. Halahamay mulutungi konadongi layang gusian huriata Rawamangun dia kaulau siapari mulu pejabat tamu perpangkat tamu pengusahamu di pasu-pasu Tuhan alai dau makan songoni sian hita saluhutna alani do sarinari matsa yubuk hatan itu hatta di minggu tasadarion mamakulingi hita, majauh hita. Asagabi zolma partigor dia dupan ni debata. Dada dia dupan di zolma. Hamunak kadamang dohot dainang. Dia mahapataran ni zolma partigori di ngoluna. Tumubi molota pa adop nuaeng tu pangotak ni COVID. Uhud pelaksanaan ni PPKM natongon ikon jamot tonot tadope. Perzolo tadana partigor hita dia ya 12 didok ikut tagi hita di hatana zalai komabir hita mida debata. Tai dari son sadahasado natangi di hatan debata doh mabir mida ibana. Jai meloholan manangihon hatan di debata, hapedang mabir mida debata, dang partigori. Sebaliknya, molo mabir pesasahala mida debata, hapedang olo ibana tumangihon hatana, ipedang partigor gorni. Alai sahosa do diayak 12 di trupuk tahun medok romahamu ali akana hama nangihon hatakon asa huazar hotuhamu perbueni biar mida jahoba. Jadi sada kriteria na perzulu tadani zolma nagabe partigor ima tangi di hatan debata dalam biar mida ibana. Tuturang adong hati goran na tutu na somaru jahat di hatan debata. Ikorap kita maka tidak kontung siswa do hati goran ni zolma. Molo merojahan holat tu dirina sendiri. Alaikon hati goran di debatado haroroan doh mual ninasa hati goran
nadong di bana. Holanot tutui ko jamot hita lapatan ni hata mebiyar di son, dada gabi madok mebiyar, gabi madaw hita siya debata. Aladong ko pangatusyo mulu mebiyar hita tu sesuatu, gabi padawot ta madirita siya ni. Sabalik nga do, molo dido mebiyar mida debata, ikon gabi lam di pasolhot dirina, tu hatai. Songon si Jakob namar si ranggut dia jabok dohot suru-suruanna. Mabiar si Jakob sotung gabe ditadikon suru-suruan ni debatai bana. Mabiar si Jakob sotung gabe luangan ibana di asin rohani Tuhani. Mabiar si Jakob sotung gabi dao ibana siya debata, manang gabi debata dao siya ibana. Ido biarna. Jadi ada song biar dihita hazal maon, molo biar iba tu natoras niba, gabi lau sumurut mertabuni lam dao. Alai molo biar hita tu debata, hapatarana ima ikon gabe lam tapa zonok, lam tapa solhot, lam tarangguton. Buh ni debata marhiti-hiti hatana disadok gulmit ni ngulutta. Iban na marasing gobir ni sisayan manang murid tuguruna. Ay mo lumabir murid tuguruna martawuni du ibana. Sotung dibereng gurunan no, sotung dibedai. Apalagi misalnya dengan dikerjui pekerjaan rumah, sotung gebe yatuk, dengan bertemu di mana. Bahkan mungkin dangolo roi betu sekolah, absen mai mana, karangon nama surat, izin, mersahid, atau menjaga orang tua karena sakit, dan lain-lain. Ya saya tanya konon nama, saya madabu manian gurui asal nang sao iwana rotu sekolah. Itu karena takut yang tidak benar. Alayang gomebiar mida Jehovah hita dang boy gabelam do hita sanibana. Gariada ikon lam rosu persaurata, ikon gabelam turinggas nama jahatan debata, ikon gabelam martabatab ringkas nrohatta mardohot ya kapertangnya nga permingguon doho lan akka na asik. Imana perjulu tangi di hatan debata dalam biar mida debata. Molo holong rohani sadaya nakon tunatorasna pasti ikon oloanna pangajaranna. Pasti tumatangis ibana molotois ibana dipura na torasna. Alai molo soholong rohani sadaya nakkobe tuamonga baru taridama na sopekkonon na biyon pangajaran niya mongaon. Tuy sonon na manang pudana. Tungalido lang kobaran na hita molotangi dihatan debata mebir biday bana. Pasti saya ikon olwata do hatan debata. Ulah honotta pangajaran. Naso jadi tuy sonotta akapuda pangajarion yan hatani debata. Ito nga ni PPKM na tadu pinuaing. Tangi dihatan debata. Nabiyar miday bana. Naing toktong lam patuduhonota isadok panggulmiton ni Malutta Siganova. Paduahon dia mahapataran ni Zolma Partigor di hatan debata di terpukta di minggu sadarion. Ima marhite-hite na pasiding dila hajahaton dohot pasiding bibir si paoto-oto. Luta jahazo ayat 10 tulu rodi 10 5.
Lai tumakkas di ayat 14 didok di si. Saijaga madilam maradopon hasahaton. Jala bibirmu maradopon pakuling si pautoto. Di tonga ni pemberlakuan PPKM doh pangotak ni kopiton. Praktis dohatan di Batam Majuna seperti korhita marhite-hite parangin nama cetak kas suhaton marhite-hite na pasiding dila hazahatonon doho pasiding bibir si pautoto. Mulai hutanami mula malantapuzol mamakatay marhite-hite bibir naon idok may parsibalik bibir. Balik-balik bibir raon mangubit-ubit. Laho patuduhon nasuboy tiopon hatanyon. Ala gumurang magabus dibalik ni bibirra bibir si juba jabi'i. Waktu makasate dipuda ni Raja Salomo bid 24 ayat 24 irok Amma bibir si juba jabi. Nasay marsibalik bibir. Tangadong dabuy sada tiopope. Napatut siya sahala. Kita majo manibang rupani. Misalnya mulu 10 hata tadok. Piga mabuy haporsian ni zolmaun. Ay biar rohakku 10 tadok. 10 sada dang buy haposan. Layang ko'y domay. Kabalik nga, sada penyan hatatta, alay iterboy i haposan jala tiopon, ima, dila, napauli-ulihon. Alay, siago do anggo namargornasa, dila hazahato. Lapatan na ikorajata, sa tabi ng dilata do bibir taon. Dito nga tongan di bagas tabi. Ikon hutamon ni anakon na bibir na do dilana maradopon na toras na asaunang mga liay. Ikon hutamota pamangata bibir ta do dilataon asaunang gawe mansair akka hoax. Dito nga tongan ni nguluta si ganupare. Rajata bibir doh rodiaka dila na dipasa debata tuita. Asaunang gabe sidok naroa doh asyaci sian bibir tau. Lai menurut tajahajo satokid di sada Petrus bidu tulu ayat 10 sada rodi 12 sasitonga tetapi sialap ikawon mula hata bata na lewi hormat maduk di laut ima sialap ikaw. Jadi apala dila sa sitong nga anggo bahasa bata na tumakkas padohan ni dilaon alay sialap ikaw. Alay mula dong dido iba na dila ngasay jod konotasi negatif padok nyo. Hape mula positif sa sitong nga di sada Petrus tula 10 sada Rodi 12 malah dila na margawar sialap ikawod dong sibuan hadameon dito nga tongan ni nguluta maradopo nakadongan. Beha carana tutu akan na dinggama hatahonon na akan na dinggama hatidak konon na akan na sitong ma dohonon na dungi gay mabuan dami ma sikak ni dami manang akka sialap ikauta marhite-hite hatatta maradopon akka dongata. Jala sialap ikaw na dinggan dila na uli hatana saya halo mohonon na dunguluan. Dang hasugohonon na, dang buraan na, dang sol-solan na. Tumulogudang memang tapikiri mabemarsak kita dinguluan. Bodo gabe fatal hita bercara berpikir
saya songon na soma buah berkat be ari-ari ni ngolu tau dihita. Saya hira nata dalani ari-ari ni ngoluon alai holam mabuan kutuk. Alai yang godiaka partigor na soheai bana olo mamurai akka ari-ari ni ngoluna. Na soheai bana manolosoli akka ari-ari ni ngoluna. Alai bersyukur ribana ala boy parehanna siani akka ulaun nadingkan di sardok perdalanan ni. Tapamana mo jadi asa pulutuli dok isedo bau ana makkalomohon hanguluanon. Makkaholonge ari-ari mernida nadengkan. Hai halomonon na dongolua dakka suguhononna dang sol-solanna dang buraanna. Akka partigor saya haholongan na do ari-ari laho marnida do mamariahi nadingkan. Akka partigori saya sumurut do ibana sian hazahaton. Alai dung sumurut sian hazahaton kumusur maibana muse. Mamariahi dame. Uhud mangulahon na dinggan dalam na tau pauli. Iman nomor 2. Pasiding dila hazahaton. Pasiding akabibir si pawototo. Rudi akan negwaran bibir si Zubajabion. Ido mesian hita mulu akka karyawan akan naposowulung di kantor Munas Seganopari so tunggabi akka persibalik bibir hamu tuakka komadammu tuakka atasammu dan nalau maju hamu naik pangkat promosi jabatan mulai lewat debata tu hamu akka damang doh dainang jabatan posisi jabatan doh pangkat doh la nasing di golom dohok denggan. Gabe si hatahon nasi tongi ba na isi. Jala gabe haposan niaka iduk di tonga-tonga ni ulaon siapa hari. Lubi siya ni makubasi debata hita marahite-hite lota di saluk. Patoluhon dolma partigori ditangi hojahu baduang gukna jala di patibul. Wasai dok ditangi hojahu bang gukna. Lapatana secara realistis daksa sudah zolma partigor di dua pitor di halomo zolma. Bahkan boy do masa sebaliknya lam tigor hatani zolma lam tigor sasahala zolma tu palam godang gozolma nama kasuguhoni. Jadi sebetulnya orang yang lurus juga hatinya bukan tanpa resiko hidup di tengah-tengah dunia ini. Jadi firman Tuhan juga realistis supaya jangan nanti berharap yang utopis, orang melakukan yang jujur sehingga dia menjadi kecewa kalau tidak semuanya kejujurannya itu ditanggapi dengan baik. Alai itu tu di para tu Jahoba di sonak pesokon ni mungkin respon ni zolma. Alai yang go Jahoba ingok ma. Ditangi hodo anggukmu. Moloyo nakin dia 10 sai mana tap do mata ni Jahoba tuaka partigor. Ini dalam bahasa Inggris semacam continuous tense yang terus berlangsung terus menerus. Manatap domatani Jahoba. Jala pinggol natu anggu nasida. Molo pehirana buni hati gorata. Marujah tuhatan debata di matani zolma. Alai dakya buni hati gorata di adupan ni Jahoba.
Jadi sebetulnya tidak ada yang sia-sia kalau orang melakukan kejujuran dalam hidup ini. Mungkin memang untuk beberapa orang tidak diterima, tapi ada Tuhan yang Maha Kuasa yang setia melihat apakah kita benar atau tidak. Di sasi tongadang dohonot tapi dangadok kapilabana mengulah natigor dengoluon jangan. Itu sangat pesimistis. Sebab pengakuan yang terutama kita benar di hadapan Tuhan sebetulnya dari Tuhan sendiri. Bukan daripada manusia. Jalai dok musta jala pinggol na tu anggut nasida. Lapatan na tiki kecewa hita di tiki mengulawan hati gorani padahal tidak disambut. Atau mungkin bahkan difitnah. Atau mungkin bahkan diasingkan oleh manusia. Tapi Tuhan menyambut. Imalas nerohata. Jolma partigori ditangi hojahu badu anggukna. Jala di patikul. Tigor domatani jahuba manatap huhut maminggul anggu nasida. Nang penakaning mungkin buni di mata ni zolma. Lai patardo anggo dia dupan ni kata. Oma pulapul tuhita. Supaya jangan surut melakukan kejujuran, kebenaran, melalui hidup kita sehari-hari atau keadilan, kebenaran di tengah-tengah pekerjaan kita sehari-hari. Saya namonang do partigor maralohon najat. Ala debatado dongatta madopang najati. Pamanat dia 10 pitu. Matua alon ya kasih bahen najat doboh ini jahuba. Bahkan didok disi siap pononna siap tanoon barita nasida. Jadi kalaupun ada mungkin orang yang curang seolah-olah hidupmu menjadi lebih hebat, tapi sebetulnya Tuhan sedang menantikan pertobatanmu. Sebelum Tuhan menghapus segenap memorimu di tengah-tengah dunia ini. Kata Batak sesitongga lebih beda sate. Siap pononna siap tanon barita. Di bawah ini hamwak kadamang dohok dainang di dia pehita mengula, di dia pehita maringanan. Firman Tuhan hari ini memanggil, menyerukan tetaplah hidup dengan benar. Kaya betul ma partigor hita. Jala totong na makahulongi hati goran ni debata. Ingot tung naso pada uni debata matana sian hita. Gariada pahudulon na hita gabe jagar hutibul. Saya mengajak kita sebentar membuka Ayub pasal 36 ayat 7. Ini lebih nikmat membacanya dalam bahasa Indonesia. Apa upah orang benar itu? Apa upah orang jujur? Orang benar di hadapan Tuhan. Ada 3. Pertama, Tuhan tidak pernah mengalihkan matanya dari orang-orang benar. Dakya gabe sumurut manang gabe daubo ini jahuba sian akazolma na tigor marroha. Yang kedua sebetulnya ini sangat membahagiakan kita, orang benar itu Tuhan tempatkan di samping raja-raja dan tahta. Siapa anak-anak muda, pejabat-pejabat, pengusaha yang kau pengen memiliki kehebatan, jabatan yang lebih tinggi dalam hidupmu, lakukan kejujuran dan kebenaran. Tuhan akan menempatkan kamu di samping raja dan tahtanya. Dan ketiga, orang yang benar itu, Tuhan sendiri meninggikan martabatnya. Isa sitong amat saya ti bodo martabat ni zolma partigor.
asal dia betul-betul mendasarkan kejujurannya, kebenarannya di hadapan Tuhan. Luar biasa. Pertama, Tuhan tidak pernah mengalihkan matanya dari orang benar. Kedua, Tuhan menempatkan orang-orang benar itu di samping para raja-raja dan tahtanya. Dan yang ketiga, Tuhan meninggikan martabat orang-orang benar. Bahini hamwak kadamang dainang hahanggi pinaribot. Masay lasro hatta marulupulup todita. Molo say tok-tok kita makanguluhan hati goranon menjadi orang benar. Sebetulnya itu adalah pintu masuk bagi kita untuk diangkat derajatnya oleh Tuhan. Dipatibul debata hita. Jalan nasohya debata padohon matana syak kita. Jala debata pajagarhon ngoluta. Dalam bahasa Indonesia, Tuhan tidak pernah mengalihkan matanya dari kita. Lalu kedua, Tuhan menempatkan kita di samping tahta raja-raja. Dan ketiga, Tuhan sendiri akan meninggikan martabat kita. Tuhan masuk-masuk. Selamat menjadi orang-orang benar di hadapan Tuhan. Dalam mertua mahita saluhukna. Molo toktong pertigor hita. Dia dupan di debata marujahan Tuhatana. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian dalam mauliate mahuzubaho kami tujulum. Ali debata Jehovah manami merhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Nama jauh dalam memakulingi huhut mabuhali hami di tonga-tonga ni pangotak ni COVID doho pelaksanaan ni PPKM nuaingon. Asa sudi hami ruas ni huriam rap doho sudi perhaladum toktong mangulu di bagasan hati goran nasiakui. Ku patangi-tangi jalahu paidai hami do Tuhan di tonga ni ngulu namar porsuk lumubiak katikin ak salpu di pangotak ni kopiton. Ragat tu paida-ida hami akazolma nagabe mafia penimbun aka obat-obatan aka vitamin oksigen mamotong dana bantuan sosial. Justru nanang pasahaton na tuak kazolma nama partahatong nguluna mazamoton hahi pasonta. Hapelas disido rongom akka ela-ela ni sibulis mangulahon na sosum. Ali Tuhan tayho mana mabubahi rohado ati-ati na sida manangisi pei. Sian warga negara Indonesia. Jala hirim rohanami sayunang madong ruas ni huriam. Nadoh di bagasani. Pasisi ma Tuhan ham yak ruas ni huriam. Lumubi HKBP rawa mangunon. Asaunang adong siak kami nanggo sadape. Nadoh di barisan yakka penimbun obati. Akka mafia obati. Aka mafia oksigeni. Rodi akan nama motong bantuan dana sosial. Justru nana yang pasahaton na tu akan nama sikor. Ala pangotak ni COVID. Di bahini mau lihat situ turu hanai merulupulup to dinami. Ala disungguli ho hami merhite-hite hatam sadarion. Asa toktong hami gabi jolma partigor. Di zulum. Jala toktong makasih holi hati goram. Marujahat tuhatam nabadiyai. Dada hati goran diri sendiri. Alai hati goran. Namar haroroan. Sian hatam. Barita.
hadua ini disadop gulmit ningo. Hali Tuhan sudi dahami Tuhan masihol gawe partigor di julum. Jala patar may marhite-hite na olo hami toktong tangi jala mawir midaho. Ay molo tangi hami di hatam mawir hami midaho tung naso tupa patupaw nami akaulaw na lipi. Sisongoni ditongani bangso doho negara na toktong berjuang laho padipotson kesehatan ni sadok masyarakat warga negara di tonga-tonga ni bangsa kami. Naeng kay betul ma partigor hami Tuhan merhite-hite na padohon dila hasahaton bibir si jubajabi do bibir si paototo. Dibahini songon pangurasmu tu akka panurirang uras masadok nang dila bibir sialap ikaw nami ganup asagabe sihatahon natigor sihatid dakon na sitong sidok na lomoni roham jala gabi sibuan hadameon akahata padohan pakuling naruar siap pamangan nami nang di tengah-tengah ni keluarga piyatahe di ama inarap doho tak kaya nakon sayuras jala pasu-pasu sudi sialap ikaw nabi asagabe mabualas ni roha hatani ama tuina hatani ina tuama hatani natoras tuyanakon doho padohan niya kaya nakop petu natoras lumubin na gurang akan na mabubuani hami mabay sorak pikiran nami mabani hirana sukot parnidan nami di sorimago ni kapiton gabilam tarapul manerruhan nami Tuhan molo sudia kapadoha pakuling padohan hatana huwa kami puy menyemangati pahisarhon akka dongan nami akka keluarga akka masyarakat akka pemimpin nami itongan ni bangso doho negara nahuhahot kami ali Tuhan boydo songo partigor hami dang say pitor di halomohon dolma alay tutu dilihokodo di hami gogo dah apul-apul pabuan natok tonggo tigor panatapmu tu ami akan mengulaw kategorani jala ditangi hokodo angguk-angguk nami dibahini say pasu-pasu maka sidok natigor ditongani keluarga ditongani ulaonna ditongani kantor disadok gulmit ni ngulu ni ruas ni huriam ay melotung adong pesada dua zolma na sop makalomohoni alayang guapulapul na suburung say mana takbo mata ni Jehovah dopak kami jalai tangi hokodo nang angguk-angguk lumobi tu akas duduk na poso doh na sedang menjabat dia kaulaun na macarikot di swasta menang negeri lehon semangat nebar tuk sohiata lu partigor maradopo pergidu bahkan lu bisiani dilehokodo tolu upanya kapartigor nasa totok manonggor mata ni Jehovah maradopun nasida jala pataruamu nasida tuak kaingana jonok tuak karaja doh tahta jala nang derajat nasida pe di pati bulho hati gorani do hape
na pati bulhon ngulu ni hazol maun di tengah-tengah ni nguluna si ganopari. Atau ngali Tuhan pasu-pasu hami asa sesudi hami mangarangguton ka betul mana tigor mulai sediri nami di tongani keluarga, di tongani huria, di tongani masyarakat, sah di tongani ngulu marbangso dohot marnegara. Ali di bata Jahoba sai apu 5 keluarga ni ruas ni huriam nang jumulo menadikon hasyanganon ina nami Frida boru tapu bolon pasu-pasu jala pu 5 sudi keluarga nati nadikon nasida asa toktong di bagasan pos niroha makirim bahwa hodo debata na mangapusi ilu-ilu sa simalolong nasida. Ebe tarapul, jala margugu, laho madopang sa nguluon, do mangalakahon lakana, dopa dul. Huwag kami ruas ni huriam na tongon di bagasan persahito di perawatan di rumah sakit. Robert Hutauru, Muara Pasaribu, TP Simanjuntak, Ricky Luban Tubing, Masda Megawati Marpaung, Jiva Natalia Silain, Tumahan Siahaan, Pisi Vera Situmorang, Dermawan Simanjuntak, Nyonya Manurung Borumanik, Freddy Simatupang, Patrick na 70, dohot luhu na tahe ruas ni huriam na tongon di baga sa perawatan di rumah sakit. Ali Tuhan apehon matangamu tangan naguk las ni roha tangan na mamasu-masu do mangupat sahid sa pamatang nasi. Asa do makasahid, tanggal masahid, sulu mahahipason, tusaluhut nakaruas kami. Dinapiak na sida di podoman na sida diari na pinerbadiamon, tayo matuhan madauni, saluhut paklalan na sida. Alay huhut patugu, haporosyaon, dalam rapos ni roha, di angsi ni roham, doho didenggan ni pasam. Dang mar na sumari hami Tuhan, mangido toktong, tay toktong mapatibu pasohoton, soit ni COVID sa pulusyon sa tongan ni portibyon, nang sabang tsunami. Sa ileho naka pasu-pasu, tuak ka nabisuk, aka dokter, aka epidemiolog, do sudi akan memiliki kompetensi di bidang na. Sanggiat tumibu Tuhan, mapurus sumisi, sumurut, pandemi COVID-19, datong-atongan ni hasyangan nun. Pergugoy ng pamarita nami, Presiden Joko Widodo, Menteri Kesehatan, Satgas COVID Nasional, rahat tu daerah-daerah. Asa di bagasan gugo na siya kuilang marsituto na si dali Tuhan. Taho memutus mata rantai COVID-19, gabe si sada urdot doho sudi komponen masyarakat lahu patulut soni. Di bahini melotung adong sada 2 na mga leho pangatusyon na lipi sa sokon na swadong na idot ni COVID-19. Adi Tuhan, sa unang loas hami, marhusor to kapikira susungod. Kaya nasida petoktong paingot, marhite, hite, roha na bukbahoni,
asa nasida pe sumurut makatahon na sositong. Behama benon nami makaporsay akka padoa tisongoni ay nunga mararakad ya katik kinang usal punagawa kosa na marsahit tahak roditik tiyodo. Tungani manang Tuhan martangia kami khusus tudongan nami songo zolma ima negara Afghanistan na tongon di bagasan kamaolon namat say bagas dia katik na parpudion. Kasisi Tuhan akka roha sibulis siyan sadok panggonggomi di sihi. Lumubi akka kelompok Taliban naung merebut kekuasaan asagawi totong di patuzolu nasida mazamotol ngulu ni hazol maon mangargahon hak-hak azasi dohot patuzuluhon keselamatan kemanusiaan songon natinopani debata di Portibion. Saya pada umat Tuhan tragedi kemanusiaan di sini. Dia pe agamana, dia pe bangsona, dia pe sukuna, dia pe bahasana. Ubotohami Tuhan, nang pe marasing bi di bakaugamo dohot apersaun nami. Alay tung swadong do agama lumubi de bata na makalomohon akka ulaon na sudenggan di tongotok asiangan. Manang naisip Tuhan ditiki na gabi panggonggomi isi taibay magabi sada bangso na toktong mardame na mangargahon kesetaraan manusia izulum dohot disadok pertiton. Lumubi akka warga negara Indonesia tay homa palua hotsa dala diaka dongan nami tahaporseaon kelompok minoritas batugu haporseaon nasida marsihohot di bagasakko dala bahasa pos ni roha say na paluo mudo Tuhan nang nasida sa luhut na datonga-tonga ni Mara na balkay. Sama Tuhan nakadusa pangalawsyon namin. Ananaw sa bahami di bagasan gawar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Uriani tuhata lasmarohata dalaga bedolma pertigor hita di juluna muaing hukmaita maredde nomor 655 tapasah mapeliatta marhite yuris barcode nadong di layar televisi tabi maredde maita. Semangi
sahat ma peliatta tua lupa ni debata martang yang mait. Ali debata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliut. Upasahat tami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutus di julo. Paso-paso may jalaramoti. Asaho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazaom mo dito nga tonga ni huriam. Dohot di porti. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di benua gijang sai pinarbe dia maguarmu. Sai Roma harajaum. Sai saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Leho matuhami sedarion hangoluan siapari. Sesa madusa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Urian itu hatta hamuna manami nami hahanggi pinaribot. Hami saluhut na parhubas ni huriatta. Liturgis, warta, zamita, musikta, song leader, tim IT. Sisa dapat kubasio mahami rakmadok. Tuhamuna kadamang do dainang. Selamat hari Minggu. Salam sehat. Tuhan memberkati. Shalom.